Qumawılǵa mirát etemiz, ázizler. Qutlı Qonıs kóshesi, usınday qutlı kóshede, Qutlı Qonıs degen kóshede tis-tırnaǵı bekkem, mayıspaytın, qayıspaytın, shayıspaytuǵın usınday ájayıp imarat sizdi kútpekte. Usınday eki-úsh mashın sıyatuǵın mashın turıw ornı, baǵı bar, ázizler, baǵı bar. Taza hawa sizdi kútpekte, minekey, usınday miyweler, ónimdarlı, tabıslı atız sizdi kútpekte. 8 sotık maydanda bes xanalı úy boladı. Keńshilik boladı, tawıq saqlayman, basqa-basqa hámme zatıńızǵa orın bar. 444 million som. Qaytamız, kelesemiz, keliń, kóriń, sorań. Mına video dawamında kóretuǵın zatlardıń bir bólimi sizge sawǵa etip ketemiz degen másele bolıp turıptı. Bes bólmesinen bólek ájayıp xollı, basqa-basqa da ótkelleri boladı. 97 kodı menen 084 95 25 hám de 99 kodı menen 958 72 19 nomerlerine baylanısıw arqalı Qumawıldıń eń ájayıp usınday keń úyleriniń birin ózińizdiki qılıp alıw jolların kórseńiz boladı. Kreditke de shıǵadı, kreditke beredi. Ájayıp imkaniyatlardıń biri. Kim keńshilikti maqul kórse, márhamat, dárhal satıp alıw jolların kóre beresizler. Sırtqı tárepinde usınday qoymaxanası, tazalıq buwın ushın orın, jazǵı asxana, hámmesi boladı. Kommentariya jazıp, qollap-quwatlap, doslarımızǵa jiberip, satıp alıwdıń barlıq jolların kórse bolatın usınıslardıń biri. Bizden uzaqlaspań, keyingi videolarda kóriskenshe saw-salamat bolıń.